ühesõnaga oleme Lätis, reede hommik. Läheme tehnile, tegasime räägiga mõlemad ära ennast, panime boksi üles ja käime tehnilises ära mõlemad ja varsti hakkab treeni pihta ja rada on siuke huvitav 8. Registreerinud on meil 70 võistlejat, saab olema ulme, aga no, tuleb Eesti arvestus sinna toppi sõita, aga õnneks on hästi, et Eestist on 15-16 võistlejat, et on Eesti arvestus suht hea seis. Aga näe, tuleb aina juurde. Et vaatame, mis päev toob. Autod on kohal, Raik loomulikult ise sõitis kohale. Me tulime treila peal, klepsud peal ja meeskond kohal ja loodame, et tuleb hea päev.
jube lärvakas on see värk, aga laupa hommik Lätis. Ilma tahategi koerustrükke. Vaadake, vihma saab. Aga kallis siis eile mulle 57. Koht. Punktid olid vähemalt. Ja Raigile 60. Koht ja siis lähme Street X-il. Kokku olen kahte nagu naa, ei pääsenud. Pole hullu, tegelikult on. Aga nüüd lähme kohe trenni. Teeme eessõidu ja järelsõidu ühe ja siis kell 12:30 hakkab Street X. Seal saab jõuda ka nagu top 32 kokku. Eesti top 32, aga Street X top 32. Et seal saab ka poodi peale. Et vaatame, mis sõidud toovad. Sain vastaseks endale kohe Läti nr. 13. Ja siis vaatame, mis päeva toob. Lähme teeme kaks esimest trenni päeva tiiru ära ja siis ootame juba tandemeid. Tandemid on tehtud. Läti 13 versus Eesti 13 jäi peale Eesti 13 taga küll käpertsin. Rada meid sketsi ka, eessõit oli perfect. Ja ta eessõidus läks off tracki kõvasti. Siis ma tõin võidu. Just saabus meil Raik, kes läks tasuja vastu. Tasuja läks eessõidus pinni. Raik läks veel ilusti, kuigi lõpus läks no-go zooni. Aga sõit oli ilus ja tasuja natuke korrektuuri tegis seal taga ja juhus sellepärast võit siia. Ja et mõlemad väärnaga raage pillid on top 16 kõõd, siis vaatame miks. Ja
järgmine vastane Raini paarist tuleb varsti, aga mina sain endale naisterahva. Nüüd ei tohi alla vaatada. Aga vaatame, ma sain kogu tiimi saan sealt lõpnasse ettevõtta. Et vaatame. Aja, Raigel tuleb kas Kristo Ruut või Lars Soolvald, et vaatame, kus ära teil sõidud lähevad. Väga hea, mingi esimene või teine tandemi võitse. Ma ei tea, suuti oppamise peale, kuna esimesel ringil tasuja tegi spinni kohe esimeses kurvis, aga no kahe päeva jooksul esimest korda tuli esimene kurv niimoodi välja, nagu ma ise tahtsin. Nii et vähemalt on õppiselt midagi. Ja paneme edasi täiega, vaatame, mis edasi saab. See on küll mingi üks tandem, aga võistlusvaim on sees juba. Läheb edasi! Lars Soolvald, tiek taa. Teine tandeme võit. Muidugi Lars oli ees, mina seitsin järgi. Lars tegi spinni ja siis mul järel sõites ka, et või ees sõites tegi mina spinni. Aga jah, mina arvasin, et seal tuleb nagu one more time, aga ma sain midagi edasi, nii et puhas joppamine, ma arvan. Eriti sõks tunnet ei ole, et seal ringis oleks midagi saavutada, aga noh, ei oppa, siis vahest võib joppama ka. Nii et edasi top 8, vaatame, mis seal saama hakkab, peab ikka samamoodi edasi laskuma. Rada ka kuivab, enne oli märg, nüüd kuivab, nüüd ei teagi, mis edasi teha, aga eks peab seda tegema, kui kogu aeg see teed olema. Võiduk lõpuni.
nii, et tänaseks on siis meie jaoks võistlus lõppenud, et ma jõudsin top 8 isegi. Aga lõpuks vastane tegi ilusama sõidu, aga nüüd see viimane eessõit, et siis ma tegin ka enda jaoks tegin ikka nii aessõidu, et ma olen ikka väga rahul sellega juba. Isegi, et ma kaotsin, aga see eessõit see oli nii hea, et sai terve raja täpselt nii läbi sõidetud, nagu ma alguses mõtsin, aga noh, eks see uue autoga ja sõitmine on siuke harjutamine ja ega siin midagi, paneme asjad kokku ja sõidan koju tagasi selle sama pilliga, et see kord ei õnneks kõik sirgeks ja väikse kriimukese sai juurde ka, aga see on järgmine võistlusarv, nii et see on kõik okei. Täna hommikul siis oli ka esimene trenn, oli kuidagi nagu vaatasin, et oh jess, et vihm on sadanud, et märgi ja libe, et seda ma nagu oskan, aga siis oli jõudu pannud, siis vaatasin, et oli mingi väike boostileke, selle tegime korda ja jõudu ikka ei olnud. Siis vaatasin, et kütuse lati regulaatoril polnud vaakumit enam järgi, et pill oli nimigi rõhkru piirjas, mis käid, et see oli ära kukkunud või midagi. Aga nüüd selle sai kõik korda ja noh, päeva lõpus nüüd enam kapotid rossi tõeta, niimoodi, et kapotid ole lahti, aga noh, polegi vaja, et ta kõik lahti teha kogu. Aga mis nüüd järgmine on, noh, proovime sinna Red Bullile jõuda ja siis järgmine etapp on vist Tabasalu. Tabasalu on täitsa kodu värk, et seal peab kõvasti vaeva nägema. Aga ma loodan, et ennem seda jõu treeniga teha niimoodi, et saab selle masina kõik nipid kätte niimoodi. Aga praegu siin seis on väga hea, et Hannes ka siin sõitis oma Mersuga ja tegi väga head sõidud ja üldpildis väga hea, väga hea. Kõige parem tulemus siia maani niimoodi, et lähme samamoodi edasi. Tšau! No nii, võistused läbi. Ilmneks kuivaks. Raha kujus ära. Top 32 sõitsime number 13 vastu. Võitsime. Ja siis läksime top 16 tema tiimikaaslase seda naisterahva vastu. Aga võibolla natuke juksutasin seal. Tal oli illusioon, kõik ilus tore. Siis läksin ees sõitu tegema ja sõitsin ka enda sõitu ja ilusti klippides sõis. Ta jäi must kõvasti maha, keegi ei saa aru, miks ma nagu kaotsin, võibolla jah, käperdamise pärast või ei olnud nii ilus eessõit või ma ei tea. Ja siis langesin top 16 välja, Raigi läks paremini, esimeses tasuvajaga sai edasi top 32, siis läks top 16, läks Larsi vastu, seda ma ise ei näinud, aga nad vist ei käperdasid mõlemad seal natuke. Siis top 16 läks Raigi edasi top 8. Top 8 oli juba rada kui Raik küpsetes ja siis tõis ütles ka midagi, ta seal tagab lähmerdes, käperdes ära ja läks ees sõitma tegema ja võt see oli ilus, see oli päeva parim, ta oli ise ka üli rahul, aga muidu oli kõik ilus tore. Natuke on see kurb meel, et kohtunikud otsusid seal läppase kasuks minu suhtes, aga ei, mida midagi, pakkime asjad kokku ja äkki juba 29. võtame Red Bull Car Park testist osa ja siis 4. juuni on juba Eestis järgmine võistlus. Selleks korraks Lätis nii. Tuleb veits trenni teha ja veel paremini sõita. Trenni on vaja. Harjutamine teeb meist. Mis siis ikka? Pange meile share ja like ja subscribe ja näeme juba järgmine kord.